واستمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واستمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واستمعوا وأطيعوا رحمكم الله. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahilladzi khalaqal khalqa bihikmah wa tawa 'alaiha 'ilmah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, ilahan wahidan wa rabban syahidan wa nahnu lahu muslimun. Ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa karrim wa azim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad al-fa'iq lima'ali darajat wal maqamat wa rasulis sabiq bima yaminil barakat wal karamat wa ala alihi wa sahabatihi ila yaumil ma'ad. Amma ba'd, fa ibadallah, usikum wa iyaya bittaqwallah. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Pada Jumat yang dimuliakan oleh Allah, pada tempat yang mulia, pada bulan yang mulia, sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa Safar adalah bulan yang baik, maka khatib berwasiat kepada diri khatib sendiri dan hadirin sekalian untuk senantiasa menjaga, meningkatkan ketakwaan dan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan cara yang pertama adalah imtithalu awamirillah, melaksanakan segala perintah Nabi besar, segala perintah Allah Subhanahu wa taala sang pencipta alam. Di sisi lain juga berusaha melaksanakan segala apa yang diperintahkan oleh junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Di sisi lain ada usaha, yaitu berusaha menjaga diri kita dari hal-hal yang dilarang oleh Allah dan yang dibenci oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Dalam hadis riwayat Imam Bukhari disebutkan bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempunyai seorang anak buah, mempunyai seorang pelayan yang bernama Abdul Quddus. Disebutkan oleh Imam Bukhari, kana gulamu yahudiyyin yakhdumun nabiy sallallahu alaihi wasallam, bahwa ada pemuda yang beragama Yahudi yang bertugas untuk melayani baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan suatu saat pemuda tersebut sakit. Disebutkan dalam riwayat nama pemuda tersebut adalah Abdul Quddus, dan kita ketahui bersama dari riwayat Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu wa ardhah, beliau berkata bahwasanya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagaimanapun dilayani oleh seseorang, bagaimanapun juga dibantu oleh seseorang, akan tetapi baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah menyuruhku selama aku 10 tahun berkhadam kepada Rasulullah. Tidak pernah beliau membentakku dan juga tidak pernah beliau melarang diriku. Akan tetapi semua yang berkhadam, semua yang menjadi pelayan, semua yang menjadi pembantu baginda Rasulullah adalah sebuah atas kemauan diri mereka sendiri. Jika mereka berada di luar agama Islam, maka ada sesuatu yang ingin mereka cari. Salah satunya adalah Abdul Quddus, yang tugas beliau adalah menyisir baginda, rambut baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatahun Nabi, ke dalam sakitnya Abdul Quddus ini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjenguk beliau, wa ya'uduhu faqa'ada 'inda ra'si, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun duduk di atas kepala, di daerah kepala beliau. Faqala lahu aslim, wahai Abdul Quddus, wahai anakku,
berislamlah engkau, masuklah engkau ke dalam Islam. Fanadhara ila abi, maka Abdul Quddus pun dalam riwayat dalam hadis ini melihat kepada orang tuanya sambil memberikan isyarat, bagaimana pendapatmu wahai ayahku? Karena dalam keadaan sakitnya, sakit yang mengungkapkan beliau dalam keadaan sakaratul maut. Wa huwa inda faqala lahu, maka sang ayah yang juga beragama Yahudi berkata, ati' Abul Qasim, taatlah kamu kepada abahnya yang bernama Qasim, yaitu baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Maka akhirnya Abdul Quddus pun masuk ke dalam agama Islam. Maka fakharajan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah menjenguk beliau bersabda, alhamdulillahilladzi anqadhahu minan nar, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah menyelamatkan salah seorang hambamu dari api neraka. Dalam hadis yang lain, sebuah riwayat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdiri ketika dilewati oleh sebuah jenazah. Maka para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, awalaysa yahudiyan, bukankah yang kau hormati wahai Rasulullah adalah seorang yang beragama Yahudi? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, awalaysa khalqan aw insanan, bukankah dia juga manusia? Baginda Rasulullah pun berkata, sungguh telah hilang dari diriku seorang manusia yang tidak memeluk agamamu ya Allah. Disinilah agama baginda Rasulullah, disinilah ajaran baginda Rasulullah, disinilah visi misi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Bagaimana seorang umat manusia selamat dari api nerakanya Allah, bagaimana seorang umat manusia mati dalam keadaan membawa iman, bagaimana seorang manusia masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Maka fa ya ibadallah, mendekati bulan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang menjadi pikiran kita, yang menjadi perhatian kita adalah bagaimana visi misi Rasulullah di dalam diri kita. Akankah kita menemui ajal kita dalam keadaan iman kepada Allah Subhanahu wa taala? Oleh karena itu Imam Ghazali radhiyallahu anhu pernah menyatakan bahwasanya jika engkau melihat orang non muslim berpapasan dengan dirimu, maka sangka baiklah kepada dirinya dan sangka buruklah kepada dirimu sendiri. Kenapa? Alasannya, orang yang non muslim tadi tidak ada jaminan ketika akhir umurnya meninggal dalam keadaan non Islam. Akan tetapi wahai muslim, sebaliknya juga ada pada dirimu, tidak ada jaminan engkau meninggal dalam keadaan Islam. Fa ya ibadallah, maka dalam mimbar khatib yang mulia ini, khatib berwasiat kepada diri khatib dan sendiri dan hadirin sekalian untuk senantiasa menjaga dan memperhatikan apakah akhir umur kita dalam keadaan husnul khatimah. Maka fa ya ibadallah, perbanyaklah ciri-ciri menjadi orang yang sa'id di sisi Allah, orang yang beruntung di sisi Allah Subhanahu wa taala. Salah satunya dengan memperhatikan dalam 24 jam bagaimana hati kita kepada Allah, bagaimana hubungan kita dengan baginda Rasulullah, bagaimana hubungan kita dengan sesama umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apakah kita terlalai dari Allah? Apakah kita terlepas dari bimbingan umat baginda Rasulullah, bimbingan baginda Rasulullah? Apakah kita pernah memikirkan kebaikan kepada umat Rasulullah, atau bahkan sebaliknya terputus dengan Allah, terlepas bimbingan dari baginda Rasulullah, dan bahkan yang ada dalam hati kita, bagaimana kita meraup keuntungan sebesar-besarnya dan meninggalkan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan tertipu, dalam keadaan terbohongi, dalam keadaan teraniaya, atau bahkan dalam keadaan mati dalam keadaan non-Islam. Maka fa ya ibadallah, perhatikanlah iman kita, perhatikanlah husnul khatimah kita, bagaimana kehidupan kita sesungguhnya diwakili kehidupan di dunia ini, bagaimana akhirat kita sesungguhnya diwakili gambarannya, miniaturnya oleh kehidupan di dalam dunia ini. Kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita, keluarga kita, orang-orang yang kita cintai diwafatkan dalam keadaan Islam, dalam keadaan husnul khatimah, dan mudah-mudahan Allah muliakan orang-orang yang kita cintai, zuriat kita, anak cucu kita, seluruh umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, termasuk orang yang memberikan kesenangan kepada baginda Rasulullah dengan memberikan kenyataan perwujudan yang nyata terhadap visi misi baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi
washabihi wasallam. Kita sambut bulan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan cara membahagiakan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari lubuk hati kita yang paling dalam. Mudah-mudahan Rasulullah ridha kepada kita, Allah pun ridha kepada kita, orang tua pun ridha kepada diri kita. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah. Fa ya ibadallah ittaqullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو العزيز الحكيم. اللهم صل وسلم وزد وكرم وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على أشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وعن كل صحابة رسول الله أجمعين. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil muktafal mustafa Sayyidina wa maulana Muhammadil mujtaba wa ala alihi wa sahabati ila yaumil wafa. Amma ba'd fa ya ibadallah usikum wa iyaya bittaqwallah. Ittaqullaha haqqa tuqatih. Ittaqullaha ma sata'tum la'allakum tuflihun. Amma ba'd fa ya ibadallah ittaqullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى جميع صحابة سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن سادتنا الأئمة سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية العشرة المبشرين بالجنة وعن بقية الصحابة والقرابة والتابعين والتابع التابعين ومن تبع هداهم إلى يوم الدين وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وارزقنا كمال المتابعة بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم. واختم لنا وذرياتنا وأمهاتنا وآبانا ووالدينا وأحبائنا بالخاتمة بحسن الخاتمة واجعلنا ممن قرت به عين النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم والله يعلم ما تصنعون.